Bon, voalohany maloha miara ory amle fianakaviagna manamanjo. Za mo mbola tsy nahazo rony vantagna fa za ndraiky nahazo olo quartier raiky, lakoro araiky, namagna teo, misy manindafy aty, misy ny Mayotte, misy marobe zegny nikaiky nandefa message nagnome témoignage manitomagny tellement zegny zany ndraiky débordé be tam course naka narobe rendez-vous narobe asa nataoko de nisy ny tsy voavaliko écouteur naka efatra jiaby déchargé satria tsy vitako mikitikity téléphone la fa agnatsako de écouteur fa ampiasaiko déchargé jiaby donc mbala marobe message tsy voavaky fa le zaza araka témoignage nazoko moa tsika koragna ambanja eto koragna ambanja tsika io zaza tsara nisy rano volagnany izy firy karaha tsaiky jiaby fa niizany sasany izy zegny surtout namagna sasany andafy aty zaza tia mivatro finesy tsara katakata mivarotro mitady vola anao tovitovy tsaikitsaiky lelahy anao mitady vola niafatrafatra rô la mpividy raha aminazy madinidinika aby lakoro araiky amindreo eo tsaiky misy jery tsaiky fitavandraigny fa misy tsokotsoko koa donc fagnevanany feky zegny namonegna izy ozaho opinion naka raiky vonako zegny tam dimanche rô ny samborondrô tam lakorondrô to tsaiky aroe rô nalegny to olo aroe tsaiky namany fa olo aroe fo koragna naziko de namany io navosotrondrô fa izy amizay tanandrô tagny dressendrô amy courant amy kibe zay tiandrô nanaovagna izy déjà amle sary hoe nilefa tsaiky rô matony tifiriny olo milefa tifirina ke loaka baka amy tendany devante aty tany dirany balanarô zay ndray tsy expert amle raha fa zay zegny mba mahay raha toko ndraiky raha tsy toko koragna nakano moaly raha nivinaka mbala tsy maiky ino raha nivolako tam live nakano moaly ino le matadidy sa nivolagna taminarô hoe za tsisy andra magnaja gendarme jiaby za taminarô mpamon'olo dahalo mpagnolagna misy olo piso za baka teo namerigny hoe aza mba tondroeko fa ty vavako ty za tokisako koa ny tondroeko za taminarô tsy zay nambarako anarô koa ny tondroeko tsy maintsy izy tatsika amrô gendarme zao fa matra baka rô ravinanko rô dahalo rô mpamon'olo izy edy hoe io mampalegny za video naka magnozogn'olo satria aiko la raha boaka ny vavako eo tsy maintsy tanteraka mazoto za malegny za tsy maintsy mbala nomoaly za nagnaboaka volagna zegny za tsy mikapokapoko fo eto za fa koa volagna naboaka ny vavako areha baka areha tanteraka edy nambarako anarô kabary zegny ke eto andeha koragna atsika gasy io zao atsika raha tsy fagnahy atsika gasy atsika tsisy jery ary fo za raha tiako volagniny are tsara raha tiako volagniny eto ino raha ndraiky naviany lilson tato ametraka fitoriagna magnefa ngombe ino baka kabarony tsy miety ai amizay lilson zio io tifiriko personnellement gendarme tifitifitr'olo jiaby mamono jiaby Madagascar aia lilson tsy mitsangana tsy mitory tsy magnino fa microiser les bras agnabosezinany ary io baka legna raha ko narô lettre narô koa vangovangoeky kibe io tsy zaka ansegny narô kabarony tsy miety fo tato tsy eky nigadragna olo tanàna raiky kabarony tsy miety za tsy tia lelany teny tsy miety basy nitoriny fokony tsy miety zizany be tam réseaux sociaux tsy eky nigadragna olo jiaby tanàna raiky ta Madagascar ke i amizay ma lilson zao sa zegny tsy miety rô olo matimaty jiaby ty tsy baka androna tsy mety mitsangana lilson satria baka aminaka anao koa tia mijoro amy raha marigny amy raha anagnanao rariny tokony mijoro amizay baka anao zao lilson satria baka anao toko voalohany tsangana tamizigny itorigny zegny hoe ke iro gendarme zao ma tsisy raha mety ataonao fa anao zegny croiser les bras satria tsy zanakanao tsy la famille-nao je suis désolé je suis direct za direct be zegny za je suis comme ça kabarony tsy miety tio gasy jiaby ambony ambany wa anarô tato raha nambarako anarô raiky fo ialanarô i kabaro zegny fa ho avy adimpoko zegny fa raha nambarako anarô ialanarô fa adimpoko ho avy amitsika zio ndraiky zanaka havatsika raha vavitsika tsisy lilson vonako voa satria anao mitsy nety tam réseaux sociaux tato fa hitory zanaka ambily betsako zanaka ia itsaiky lelahy nanihity magnanginy nanihity tsy mietsy ako magnanakory ke anao zo ma ia ministre lilson te ola
Io edy raha ambarako anareo j'ai un cerveau qui ne correspond pas au cerveau de tous les autres. Cerveau naka cerveau extraterrestre. Hanao zavako fo magnara ataonao. Fanao za mandeha besony fanao diavoko koa miaraka amizigny. Ke ai amizay manao zao leçon depuis la nuit des temps. Aiza anao. Satria anao ny hitako nitsangana sy niziriziry tato tamin'ny kabarony tsy miety igny. Aratsika gasy tamizigny live par live. Ianareo zao amizay miady zon'olo vonivoneny gendarme. Tsy zaza raiky fo eto miafatrafatra. Tsy ny raha indraiky soma volonté fona camarade zamba olombelogno. Zany teraka. Eto baka za tsy la misy fagnampangagna fanjakana ambony na ambany fa le événement nisy baka za magnano tsetsatetsa tsy aratra. Ampodiko baka le raha nisy. Ampodimpodiko jeritsika amy raha nisy. Azovy tsy nahita zegny tato. Magnefa ngomby. Azovy tsy nahita raha zegny tato. Azovy amitsika tsy nahita kabaro zegny. Matoa baka izy malio miaro tsy miety. Tokony malio izy miaro zanaka vatra sasany jiaby. Sa tsy olombelogno zay fa tsy miety fo. Tsy nivonegny, tsy nipopoy. Nagnino tsy miety fo narovany. Voilà. Io le fagnavaka ambony koditro zavinareo sanandra. Atsika gasy ty sandra fankatia zegny. Jamais. Io le mbarako anareo sanandra. Io fo zegny abony écran-nazy eo mikapokapoko. Izy mampiady olo. Za zao mampiady anareo. Tsy jerinareo fo mango anareo. Koa za fo. Tsisy olo miady ambony tany ty. Le magnaratsy manjary fo fezigny. Point barre finale alarigny. Sazonareo uno. Tsy miety fo zegny. Koa tsy miety nety nitsangana leçon. Nitsangana ministre litsotra tsy miety. Fa tsy miety ro naty io. Izy je m'en fous. Tsy miety io. Conclusion naka zegny. Zegny opinion personnelle naka. Juge-moi si j'ai tort. Juge-moi si j'ai tort. Ara fanambarako anareo depuis le départ. Ankamarozagna gendarme reo taminareo dahalo. Nagnanomboako zany ikoragna izy taminareo hoe nataondreo nivonegny Remenabila nefa tsy Remenabila naty. Remenabila tandafy taty kajo nangala taratasiny résident nany taty réfugié politique nany tellement ro fanjakana ta Madagascar atao tsy jery tam Farajoely ni déclaré taty ro jaby ni attaquer-ndreo ziny torindreo pardon satria fa lany baka droit de réfugié politique nany nampiasainy jery nany ro nagnano nitorina nginy bo namieny fanjakana vaza taratasy stable fiainagna nany niaraka niala Rajoely rolo nitory zaby karambala off mbala colonel izy tso Madagascar jusqu'à zo tsy nasakiny kity tsisy raha sakina atao izy tsy nationalité 10 ans zegny nanimboako nagnambana reo fa ro gendarme reo mpamono satria zanakanjovy nivonendreo nataondreo fa Remenabila atsika jaby fa nambara zaho izy colonel fulany za zegny hoe ko azonreo hélicoptère latsika tandano angidimby magna zegny amazy hoe izy taty nagname définition tsy marigny zegny hoe za colonel za grade zegny hoe za escadron izy izy pera miasa amreo tsy manjary karaha ro aminaka namangonagnotany za hoe azovy zany kan'olo nivonenareo fa nataonareo fa i Remenabila malaso igny tsisy namaly za gendarme nanomboko teo zany nagnambanareo fa gendarme Madagascar mpamonolo gendarme dahalo gendarme mpagnolagna gendarme mpandafo basy ireo magnome basy abo dahalo stratégie amizay magnano loso ro mitsakariky agnomby aby igny agny agnomby aby igny koa azondreo mbala magnefa tsy ako 600 tsy ako 700 000 iska alohan'ny agnombinao na mangala agnombinao amindreo fa io tsy mipody aminao gratuit donc tady volandreo dahalo alefandreo mangalatra agnomby igny ro boko magnano magnaraka dahalo mangala agnomby igny vola midika amposindreo stratégie ndreo jaby zay dans la main fa za mamanao arrête de me pousser à bout mamosa mahamay jaby ataonareo io gendarme raha miasa amy dahalo c'est tout c'est simple et c'est facile zay magnano raha tsy manjary jaby mandifiky fa ny mampalahelo za ro tsy gadrenareo fa findra amy place hafa koa magnano magoy hafa koa ro zegny ny mampalahelo za ro io ma tsy managna droit migadra ro magnano raha tsy manjary sa ilalagna zegny natokana ho an'olo tsisy grady fo fa legneny olo misy grady jaby tsy mahazo migadra izy edy izy misy zao io zanakan'olo tsy nagnino antsorony 7 taogno tifitry basy amy vavany vozognonany amonoanao izy fa agnatin'ny bureau nareo izy amzo fa menao te agnatin'ny violon mbala tasak zo koa baka tagnaty ala tagny miagnareo lomoe zay mba nisalasala fa nisamborinareo rango tamy dimanche izy talata nareo mitifitry izy amy vozognonany la logique des choses ia concordance ia izy nilefa koa baka izy nilefa ampekiny amy feny amy tahezany voativitry en bout portant eto lavaka nidirany balanareo
bout portant mihitsy. Anareo boko volako za tsisy andragnadra gendarme za manity anareo jusqu'à la fin anareo degré za tsisy andragnadra anareo gendarme zegny vérité nakazy ataova karaha nataonareo olonjotro anosy be niany igny mbala tsy hitako boka iny dossier namboaranareo zegny fa misy olonjotro anosy be niany ha politicien magnelingely niaraka njotso anosy be tsy haiko colonel azov tsy haiko amiral azov na irizana nisamborigna anosy be voly folakandray mbala oazoko boka vérité zegny sarinazy jiaby ato ni voha aby anareo zandary jiaby tary karaha ino babaka indesiny fandroaka igny mboregny koa ino antony namboaranareo zanakan'olo aby regny raha mboregny koa nareo raha fafazako agny fa misy olo samborindreo tsy amin'ny avion samborindreo fa tsy haiko ny antony namboarandreo izy fa mila ambarandreo vahoaka niny ny antony satria koa fa ndehany politique fo tsy tokony namboaragna olo zegny tsisy olo tsy afaka magnano politique zegny tant que tsy mamono olo tsy mangalatra tsy tokony ny namboaragna izy itsy anandronga panjakana tsy nahifa ngano politique nany zegny amin'ny lohanany zay koa lohaka za baka ndegny tany zandaronosy be ma tsisy basy imbiagna koa zegny basy zandaronosy be very azovy koa ndivonenareo amizegny satria baka sty fa mandesaka district niala antala izy satria fa nay baka bureau de police ny voemara fa tsisy raha nety natao fa tonga de nangala place autorité jiaby ro fa direct tranquille remercie amin'ny fandriam-pahalemagna nandesin'ny préfet-ndreo navy ao c'est un bonhomme jusque là tsisy raha azoko ragniny aminany merci beaucoup monsieur le préfet ny voemara miezaka mampisy fandriam-pahalemagna voemara ny teligny baka agny ro direct ambanja kembiagna anareo avinosy be very basy koa baka anareo nosy be anareo amizay dako mba angatagny eky amony karany eky mba karany ataonareo sorogno amizay fa mba volezay amony zany kavaratra satria anareo fa mono olo fo mba mamono karany eky anareo amizay tsy titokiky za zay dragary fo marary foko zay fa tsy mety ataoko fo tokiky hypocrite nakazy nidirako CIRJN Antananarivo misy olo araiky doko namaly za lava be za commentaire anany fa conclusion le raha zegny izy miaro ro jiaby aminakay tant que anareo tsisy mangala responsabilité anareo tsisy mitsangana amy raha tsy rariny fa anareo croiser les bras satria tsy nateraka anareo tsy havanareo jiaby tsy manjary za matetiky magnambara eto aleo za ala ny andrina tozay alambahoaka ke malapodoko question jo koa ma nilanjandry ambanja 3 kanaly aby zandaro jiaby mboany vadindreo mboany zanakandreo ni firy freny vahoakany ambanja 10 edy vahoaka avy baka za zay to nareo tariky rotaka za baka fa le premier liste nareo mampirotaka gasy iro ma tsisy jery raha marary amindreo tsy haindreo vavako tsy mila mivolagna aby andafy aty fa ro koa marary andreo fo ro marary ro tsy adala tsy mila irako ro mirotaka ro tsy mila ragnirako ro hitatsika edy exemple ta voemara to za tsisy raha nagnirako ro fo losy nagnoro bureau ny police sazonareo uno za mandiniky baka iro tsary nitifitry olo zegny ro olo to de nataondreo essai tamitsaiky igny ambarandreo zoto essai igny zegny mety karaha dessin nimegny essai igny pa satria maquette popoety poagna zigny ampody fa ignan'olo igny ambarandreo karaha igny baka zoto natao ndraiky ro nagnano essai igny namono zany za stratégie ndraha jiaby mandalo ny essayendreo fo nitifitry nataondreo essai tifitry igny essai kanjo le essai nataondreo nafaty zanakan'olo amizay tsakarapoko amizay ro jiaby arany magaga zany za vaovao niany nisy olo fivadiany tsy haiko tatanarivo tsy haiko taia niady nagnino naposiny le madame ramose baka amin'ny étage agny latsaka maty sur place tsy une heure de temps iry criminel iry zegny hoe jiaby fa nitsangana nagnano enquête amitsika côté agny raiky tsisy raha mitsangana agny fa rehefa maty de maty aleve de minanavoky donc zegny amy côté agny tsy Madagasikara mihitsy anareo boko mitaky fédéralisme io tsisy fédéralisme azonareo zegny fa lamina segny io lera navinambarako anareo teto hoe olo andipipasenareo concours ny gendarme na police ataova enquête hoe olo karakory ma olo ty olo baka ia marigny ry la famille ligne de vie nany karazagna olo karakory io lera nambarako anareo razy vavako mivolagna io baka ataonareo vavan'olo lefaka misy 40 millions tac payé fa tafidriky zandaro anao misy 50 millions olo igny tsy hainao fa zony ankamarozagna za ankamarozagna n'olo miinsiste mba ho tafidriky en place
misy grade reo andeha malifaty voalohany. La plupart 98% reo andeha malifaty. Ya, ray aman-dreniko nataondreo raka reo tamin'ny findotragna, za koa navy io za tsy maintsy mamango. Za tsy maintsy vitaiko le tratra. Avec la haine, reo avy amin'ny place amin'ny pouvoir io avec la haine. Amparindreo mivahoaka amizay. Amparindreo mivahoaka amizay igny haine-ndreo tsy fahanao tamin'ny dadiko dadia igny. Donc aminaka côté tsy Madagasikara koa nareo côté mbala tsy tonga saigny amty. Tsisy andra ndraiky anareo tonga saigny ndraiky anareo maty. Isaka misy grève koa le nareo no gène nareo lany maty. Gène nareo fo lany maty. Koa ndraiky misy diandafy karaha zao la Russie. Ndraiky nitsongoregny gène nareo mba nalefa. Nefa nareo farany mafana vomy lanjam-pankarte ary maty fatany ary. Est-ce que mba nisy gène nareo koa fa misy diandafy, misy événement maventy mba nisy gène nareo côté zegny nalaigny nalefa. Koa tsy nareo mavita magnano promotion canapé, par exemple zegny je suis désolé Lili. Nandesindry Rajoel tany États-Unis. Ça devait magnano promotion canapé, mamendamenda. Est-ce que zegny mba nisy? Taminareo zanakanareo côté zegny nalefa bory. Alô baka, ndre zanakanareo mahazo bourse fo, mbala falsifiendreo koa tsy miady mare nareo tsy azony zanakanareo bourse zanakanareo mandeha miantandafy. Beriziky mikapokapoko. Tsisy raha tsy mampivolagna vavanany. Oui, mikapokapoko satria amin'ny raha hitako tsy logique mampikapokapoko za. Atsika zao baka mivivre amilay hoe incroyable mais vrai. Tsy dahalo zao mamono olo fa zandaro no mamono olo.